musica aoi bella la nicchia raga bentornati su gta 5 un nuovo cazzeggio scusate sto giocando col microfono lo smuovo un po mentre che aspetto di passare su franklin non ti preoccupare franklin nessuno ti mette a 90 gradi tranquillo mi scusi mi scusi mi è scappata la mano vediamo se trovo una bicicletta dai qualcuno mi ha detto perché non ti fai inseguire dalla polizia mentre sei in bici che c'è che ci avete da guardare ma oddio che paura ah ma quanto mi state antipatici cazzo ops mi scusi scusa amico scusa sono solo scivolato e che cazzo chi è che ha detto bici si è andato a fanculo oh oh minchia oddio mi sparano oh shit mi ha sporcato la maglietta oh shit e meno male che quando sono caduto e l'ho investito non mi ha detto niente sennò figurate che mi succedeva in quel momento mi avrebbero struprato aveva ragione quando lui ha detto o meglio se me ne vado sennò qui mi si fanno aveva ragione franklin aveva previsto il tutto che succede qua siente bello a bossetta da a bossetta pezzo di me da la bossetta della signorina ridammi la bossetta oh ma sai che mi ha rotto le palle che cosa abbiamo pistola pistoletta si è andato a fanculo e che cazzo non c'ho mica voglia di stargli dietro tutto il giorno io vediamo la bossetta alla signorina che noi siamo dei gentlewoman oh ottime notizie signora minchia che cazzo c'ho in testa ma dovresti essere morto a quest'ora ammazza ahhh questa si chiama acrobazia ahhh e che pure l'allarme dai che mi diverto mi schianto sull'autobus mi schianto sull'autobus ahhh ti spacco l'autobus ahhh non mi uccidere no oddio mi sta schiacciando ma che pezzo di merda oh mi ammazzo oia che male pure a fanculo ti spacco la macchina ti spacco tutto ti spacco ma pure a te ti spacco ma che roba what the fuck capi oh cazzo oh cazzo gli sbirri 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 aiuto gli sbirri what ahhh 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 fa un gulo signora ok stanno per arrivare gli sbirri vedrei che sia il caso se un attimino me la squaglio oh mio dio la polizia oh the fuck me ahhh pezzo di merda pezzo di merda ti spacco tutta la macchina ti spacco ah scusa è già morta oh mio dio ehi what the fuck non si accende sta merda c'è la polizia che mi cerca raga wow non mi troveranno mai sono troppo troppo furbo per loro oh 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 tu shit aiuto non voglio morire yuppiii minchia va che roba oh guarda nicchè quanto è pro pure con la telecamera così oh mio dio non ci vedo più non ci vedo più oh cazzo oh mio dio oh sono andato a puttaaaane no oh oh minchia andiamo la signora oh ah che ha detto boh yuppiii ci divertiamo con la signorina oh oh mio dio experience non ci credo quella era una macchina della pulizia non se ne vedono mai ok dai dove che andiamo a fare un po' di esperienza con la signorina mi ricordo su GTA 3 che bastava che bastava che te la caricavi e questa cominciava a spillare soldi ma si dai me la porta a spasso come fosse la mia fidanzata a proposito di fidanzata sul GTA 4 c'era il sistema lì di fidanzata e qua non c'è non c'è il sistema di fidanzata eh no ma io già ho una signorina a bordo anzi perchè no ma si pure come help me cioè perchè che scema questa c'è perchè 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 non non facciamo ziki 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 sei incazzata dai la facciamo una cosa a tre facciamo una cosa a tre aspetta ora vedi facciamo una cosa a tre guarda qua c'è l'amico mio dai facciamo una cosa a tre che stronzo ma vai che stronzo non c'ha fantasia ok ok aiuto sono pazzo pazzo mi vado a schiantare da qualche parte oh mio dio scusa se guido come un pazzo signore oh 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 che figata cosa è quella specie di elicottero oh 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 è così divertente guidare cazzo oh cazzo cretino toglieti no mi stavo a divertire minchia ma che minchia ti lamenti dai finchè cammina cammina no oh cazzo bello come nadều ma tutti i banni li piglio io dai ci manca solo che prendo pure il tram così la facciamo completa a che tram? qua passa il treno cazzo om me dio ma che cazzo di telecamera di merda ha la fanguolo qua eh lo dico veramente shette cioè sera telecamera inutile non serve a niente non si riesce a capire mai niente E questo un po' si capisce qualche cosa Almeno Ok dai tagliamo strada che fanno prima Eh vaffanculo a chi parcheggia Dai signora levati Dai che siamo arrivati La macchina ha bisogno giusto giusto Di una sistematina però per il resto Direi che il viaggio è stato Abbastanza buono Siamo arrivati dai abbiamo giusto ammazzato Due tizi e niente di che Su di merda Mi stai proprio sulle palle E' morto E' un bel problema però Sta macchina è uno schifo Oh no la polizia Ti spacco tutto C'è la polizia amico l'hai vista Si c'è proprio la polizia Vabbè vabbè me ne vado che è meglio What the fuck Mi ha dato un cazzotto sto pezzo di merda Pezzo di merda Pezzo di merda Te lo dico io stronzo Sto cesso di macchina poi Questa ginganata di macchina What the hell lo dico io Si ma fa proprio cagare sta macchina Dai una ginganata di quella mostruosa Oh cazzo Dove sto andando Oddio mi schianterò Mi ammazzerò Che è successo Minchia ho sbattuto la capoccia Sono tutto spaccato in faccia sempre al conto Dracula Che cesso di macchina La faccio a nuoto va Che faccio più compasso va Troverò Gli alieni sott'acqua Nuota che ti passa Nuota che ti passa Che è quella roba Ah è uno sfascia carrozze Dai uno sfascia carrozze Qualche macchina si va a fa un culo Qualche macchina ci sarà Eh la madonna Tutta sta recensione A che serve Non serve a niente tutta sta recensione Minchia macchine Questa è uno sfascia carrozze E basta Uè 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 Figo Questo lo voglio Che cos'è Questo sarà bello Come funziona Non me lo ricordo più Minchia voglio provare A trainare qualcuno Pipì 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 Macchina sequestrata Signore Mi dispiace Adesso ci divertiamo L da davanti Scemo Eh dai Però su sant'antress Era più divertente Riuscivi un po' A giocarci Con la macchina dietro Qua non si riesce a fare niente Dai Non riesco minimamente A girarla Che roba pazzesca Vai Oui Eh sì Io abitualmente Scendo così Della macchina Eh Non ho capito Che ha detto Ma è lo stesso Ecco Questa sì Che è una macchina Vai What the fuck Ma chi è che m'ha visto? Ma chi è che m'ha visto? E' rompere le palle, vaffanculo Facchio, esatto Ciao sbirro Oh oh Non mi bucarellate la macchina No, è nuova, nuova L'ho appena acquistata, cazzo Oh no, qua c'è l'acqua, c'è l'acqua, c'è l'acqua, c'è l'acqua, c'è l'acqua Oh mio Dio Oh mio Dio, mi vogliono ammazzare Iuppi Che 10 dollari il babone aveva Allora non era poi così barbone Oh my god Oh my god Oh my god BAM Yuhuu Oh oh Figlio di buttare alla macchina mi stai graffiando Nooo Woohoo Officers down, officers down Officers down minga Jesus jesus non mi gaffiare la macchina oh mio dio oh ma... nooo via per un pelo oh oh sono inseguito mi sa insistentemente da un po' di spirri oh mio dio la macchina non è più quella di una volta a fangolo e vai e questo non l'avevo visto yoohoo minchia ma che ho sto sfa... minchia di macchina non cammina più paaa ma fa un gulo a chi ha messo il palo qua yeah oh cazzo pensavo c'era una specie di autostrada invece col cacchio oh mio dio l'ho mancato no l'ho mancato mayday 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 è la fine di un'era che cazzo sto a di non lo so mi chiedendo perdo benzina sono nella cacca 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 oh mio fuck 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 se beccano se beccano la benzina Oh cazzo, hanno beccato la benzina Hanno beccato la benzina Sono un uomo morto, sono un uomo morto Oh cazzo Yeah Oh tu shit, oh tu shit, oh tu shit Oh, oh, è arrivata al capolineo la macchina Oh my god, oh my god, oh my god I'm fucking dead, I'm fucking dead Oh shit, oh shit Oh shit Sono morto, sono morto, sono morto, sono morto Sono morto Sono morto Cazzo, cazzo, cazzo Minchia fai Franklin, sta addormentato con il lanciarrazzo in mano sto scemo Gli volevo sparare un coppo di lanciarrazzo e almeno dico devo crepare almeno No, lui si gira intorno Guarda Va, vabbè È andata, è andata comunque abbastanza bene Peccato per sto cazzo di bucazzo di Lamborghini outputs Aia Mi sono fatto la bua signor paramedico Mi sono fatto male E' oh pezzo di merda Così mi tratti? Cos'è che hai detto Ora ci capiamo Che c'è Perché campistrada Che ti sto antipatico Che minchia sei scemo Oh vado sto pezzo di merda Avanti va Sono scivolato Oh mio dio Eh l'ho ammazzato L'ho ammazzato Non ci credo Sono solo scivolato WTF dai Uno scivola e si incazza pure la polizia Vaffanculo Senta amico mio Sente bedro Scusa bello Scusa Scusa Minchia Me l'ha fatto un cazzo Vieni qua te Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Figgio di bottana Vieni qua Oh yeah Questa si che è una macchina Scusa Che cosa abbiamo Bomba adesiva Oh my fucking god Fate imbassare Dove andiamo raga Andiamo su per le montagne Woo Che roba Cazzo c'è ancora la polizia che mi cerca Non ci posso credere Cretino A me mi da fastidio che la polizia quasi mi fiuta Quello andava dritto Un'improvviso prende e torna indietro Cioè Sembra quasi che mi fiutano Ciao amico Tutta sta fatica per buttargli addosso sta merda vai Addio Oh yeah Ah meno uno Meno uno della nettezza urbana Oddio Oddio Yippee Sono ancora vivo Oh Oh si Oh cazzo Ah Ho rotto il vetro Oh mo' la fidanzata si incazza No L'ho completamente scassata Non ci credo C'è il treno Il treno Il treno Mi ha quasi preso Che vi devo dire Sono nella merda C'ho due stelle Senza aver fatto nulla di grave Con una macchina che è più scassata che è buona Cristo Sta macchina fa proprio schifo Ho assolutamente bisogno di cambiare auto Eh aspetta un po' Get me the car Paul Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio La polizia La polizia Per seminare le tracce Per bloccare la polizia Per bloccare la polizia È meglio Distruggere qualche cosa Boom Oddio Vai che razza di incidente Che ho combinato Yeah Grappa Oh yeah Oh yeah Ehehe Yuppi Ma che figata Dove cade? Dove cade? Dove cade? Boom Credo che il danno l'ho fatto abbastanza grosso Ma che dite? Ops Ops Quattro stelle Quattro stelle Cazzo Vado su per i monti Troverò a Mario No Non pagherò le tasse Mario No Che cazzo Fanculo Odio gli elicotteri Odio gli elicotteri Ma fanculo Te ne vai Oh mio dio La polizia Oh fuck Ma quanto odio gli elicotteri Ma quanto li odio Sono dei pezzi di merda Quelli con gli elicotteri Minchia Che è oh Minchia Va fanculo Yeah No dai Che peccato Volevo fare un salto più bello Non mi prenderete mai vivo Mai Eh uomo invisibile Ho bisogno del tuo supporto Grazie uomo invisibile Oh cazzo Merda uomo invisibile Oh cazzo Oh cazzo Minchia Mera vado a funghi Che è meglio Porca di quella Porca Oh si Oh si Oh si Affanculo A chi ha sperimentato gli elicotteri Cazzo Sono loro l'unica scocciatura Se con le macchine Me la cavo Con gli elicotteri No Merda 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 Ah Franklin Ma sei proprio un idiota Tre volte però Vai Franklin Madonna mia Ma che cazzo Quanto cazzo Di staccionate Aiuto Minchia pure gli alberi Ma porca Lì quanto li ho degli alberi No un'altra staccionata Che cazzo Vai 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 E vai sono salvo Col cazzo Mi sa che sto qua Su scoppia Non sparerete al mio palloncino Questo è il mio palloncino magico Nessuno Nessuno spara il mio palloncino magico Ha ha Col cazzo Movi semino Guarda come dondolo Guarda come dondolo Oh cazzo C'ho un motore in avaria Me dei Me dei Ho uno dei Ho tutti e due i motori Praticamente fottuti Ma io vado in alto Vado in alto Dove Dove non mi piglieranno mai Vola Colomba Bianca Vola E che bello Li semino Va che culo No visual No visual No visual E vai E vai Li semino Li semino Li semino E mentre che ci sto Vado pure nella montagna più alta Oh cazzo L'elicottero L'elicottero Per un pelo Seminato per un pelo No Quello no Quello no Seminati Seminati Non ci credo Seminati Raga Seminati Ok Volà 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 Time and rubber Productive Productive Product Product Anzi Mo sa che vedi come io me lancio A fanculo poverino il mio palloncino dove è il pallone vola colomba bianca vola vola Franklin fagli vedere che sei come la pensi Franklin dove è il palloncino ah è là sopra mica se ero in alto e vai ci siamo vai che roba atterraggio di precisione addirittura no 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 non mi interessa non mi diverto io le gare sono noiosa no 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 andiamo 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 ho seminato la polizia c'è qualcosa che posto è questo cosa è zona di Trevor in teorie Trevor sei in casa? eh? nooo qua ci ho fatto una volta la missione qua è il posto dei motociclisti speriamo che a mo non mi spanano anche se al dire il vero tutti sti motociclisti neanche li vedo vediamo se c'è qualcuno in casa ah non c'è nessuno in casa e vai yuhuuu guarda come volo ciao mamma guarda come mi diverto togli di scemo minchia arriva il treno oh mio dio oh my god oh my god e che pensavate che mi buttavo sotto il treno? ma col cacchio wow oh mio fuck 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 i alberi vaffanculo a chi ce li ha messi yep oh cazzo e che ho distrutto e vai vado a passeggio dai passeggio passeggio vediamo se riesco a salire su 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 ora è un problema dai sali voglio vedere se sei capace a salire anche nei posti più insidiosi che ce la fa? oh che figata ce la fa eh ho spaccato una pietra eh vai questa si che è una macchina per questa zona qui è perfetta mi sa ottima aderenza posso salire in alto che figata minchia scusa non te avevo visto va come sale niente vai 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 questa si che è una macchina oh ottimo motore direi ovviamente il paracaduto non ce l'ho più ho sbagliato chi è quello? eh vado a caccia del puma dove è andato il puma? non è andato a finir b vabbè eh continuiamo dai scaliamo ancora di più la montagna yeppi oh gaia no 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 che bel panorama raga vediamo se c'è il fucile di precisione sarebbe figo se passa qualcuno e gli posso sparare dai vorrei fare il cecchino dai non c'è nessuno in strada volevo ammazzare qualcuno forse se mi avvicino un po' di più ah oh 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 tanto la polizia è così stronza ti becca in qualsiasi caso pure che sei a due chilometri di distanza con fucile di precisione sa dove dove cioccarti ma poi che posto è ma non è che ho una base militare vero minchia vai a un aeroporto oh cazzo questo è forzancuto e io voglio sparare a forzancuto mi becco 5 stelle all'istante ma non mi sparo che me frega che è successo niente hai visto che questo è forzancuto ma c'è anima viva vaffanculo che posto è mette la distanza vuoi far fuori qualche stronzo di un militare edici come on piano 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 non voglio mica scendere così in fretta Franklin eh l'altra parte non ti piaceva scendere? ah sentivo qualche cosa muoversi era la tenda eccoli tre stronzi uno a fila all'altro oh sembrano formiche preso ma che sono stupido neanche si smuovevano oddio oddio sono fregato sono fregato ebbe porca la misera quanto odio sti elicotteri del dupal odio gli elicotteri che non ti devono mai lasciare in pace ah andavo a fare un gulo era ora addio mio sto gioco non ti puoi magari anche dimettere lontano fai il cecchino che già ti rompo con le palle banzaiiii wow holy shit oh my fuck what the fuck oh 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 sbirri sbirri davanti sbirri davanti sbirri davanti nooo eh ma io so dove andare per non farmi beccare ma la macchina non è d'accordo oh cazzo quelli c'hanno a jeep oh cazzo quelli c'hanno a jeep sbrigati mh sembrano tanti stronzi uno dietro l'altro oh merda si avvicinano mh sembra se non vengono a piedi woohoo woohoo ne abbazzi di merda me la prendo con i militari oggi oh shit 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 ma fa un culo mi sento rambo ma fa un culo a tutti militari per primo avanti c'è qualcun altro che vuol fare il furbo boom boom mad shot che cosa cosa abbiamo più ahhh vaffanculo ok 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 meno se ce ne andiamo raga perché sto per crepare e vai brutti nabbi non mi prenderete e vai oh neanche l'elicottero è più arrivato ce la famo ce la famo ma che oh ma quanto allento sta macchina anzi che sale ma si dai mi ho presi per il culo a questi di forno non ci credo banzai sopra gli alberi banzai sopra gli alberi ahaha invece di dire banzai dico banzai sopra gli alberi oh vaffanculo agli elicotteri e chi li ha sperimentati holy shit l'albero te pareva oh merda oh no minchia dai che cazzo fa non ci credo so fuori dall'acqua è stupito fuori dall'acqua sono minchia ma certo che macchina di merda nell'acqua funziona e fuori dall'acqua no minchia l'ho mancato buttana no tre elicotteri non ne bastava uno vero due non ne bastavano due ce ne volevano tre ok ragazzi direi che possiamo concludere questo gameplay perché è già durato abbastanza dai non ci si può lamentare quindi che vedevo dire ma boh raga quindi io vi ringrazio come sempre per avermi seguito fin qua commentate come sempre iscrivetevi al mio canale se non siete già iscritti se volete mettere un mi piace al video se vi è piaciuto come volete voi raga come sempre come volete voi io quindi ragazzi vi saluto ci becchiamo presto in altri gameplay statevi bene ciao alla prossima raga